Mecṭuḥ, argaz, tameṭṭut, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akka i nuɣal d tadwilt-nneɣ tacerɛit, umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, i ddurt-agi, iseqsiyen imaynuten, ijdiden, akked tiririt imeɛnen, ay nefɛen, am widak i d-iceggɛen iseqsiyen-nsen neɣ sswalat-nsen, am widak i yeṭṭafaren tadwilt-agi, yerna, lḥemdullah, d ayen i ɣ-ittaǧǧan nettak daymen afud ar zdat, yerna nesṭuqqut nniya-nneɣ i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lixlaṣ. Inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ṣaleḥ Meǧǧani, ansuf yes-k, merḥba yes-k. الله يبارك فيكم إن شاء الله. بارك الله فيكم. Aṭas i ad d-truḥeḍ ɣer tadwilt-agi. Aql-aɣ nusa-d, aql-aɣ nusa-d. Maɛlic, ad d-tuɣaleḍ ncallah, lmejlis-agi kan. Kan akka bla leɛḍil, ad nebdu aseqsi amezwaru. Yiwen i yeqqar akka, yenna-ak, yerkeb-iyi lḥir, meɛna tekcef-it lkaaba, ccɣel l'angoisse, yekcem deg-s, umbeɛd yuɣal yettḥulfu deg yiman-is am akken d yir lɛebd. Meɛna nettagad tura, axaṭer ayagi tikwal yessawaḍ, ma ur yesɛi ara yiwen liman s Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, yezmer ad ineɣ iman-is lebɛid. Ur nettmenni ayagi, walakin wagi imi d ṛṛuḥ lmumen, iceggeɛ-d sswal-agi, iceggeɛ-d lḥir-agi-ines, iseqsay, hal tesɛam ddwa, tesɛam tawwurt n tuffɣa i leḥwal am wigi, xaṭer uɛren, rẓagit, zemren ad d-sgun lebɛid yir agri. بارك الله فيك، Ccix. I kečči, Si Muḥend U Yidir, i kra n widak i yellan yid-neɣ taswiɛt-agi, ad sen-nini akkit sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Yesɛa lḥeqq umexluq-agi ara d-iseqsin akka-yi, ulac d acu i yuɛren deg teswiɛt-agi, annect lehlak-agi, ad ɣ-ister Ṛebbi, ister akkit lmumnin, lehlak-agi n nnefs, wigi ara d-ittḥussun akka belli acemma ur ten-d-iḍir deg ddunit-agi ila axirih. Annect-agi yella ddwa-ines, ddwa-ines tella ḥaca deg ccṛeɛ, ḥaca deg tneslemt i yella ddwa-ines. Yuɣ lḥal, arbaɛ akka am ṣṣenf-agi ur sɛin ara amur-nsen, iruḥ-asen umur-nsen deg temɛict-nni n ṛṛuḥ, tamɛict n ṛṛuḥ. Xaṭer tamɛict n bnadem mačči kan s yiwen usafar ara iɛic, waynama ad iɛic s xirla isufar, am akken i d-yenna yiwen umusnaw, yenna-k, tamɛict llan seg-sen rebɛa n wudmawen. Rebɛa wudmawen. Tella temɛict n lmalaika, tella temɛict n lanbiya walmursalin, tella temɛict n lmumnin d ṣṣaliḥin, tella temɛict n menwala, leɛbad menwala, nutni akked d lḥayawan. Tamɛict n lmalaika ttɛicen deg ṭṭaɛa walɛibada. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Tamɛict n lanbiya walmursalin ttɛicen deg lweḥy walɛilm. Lɛilm d uraǧu n lweḥy, lilham. Tamɛict n latqiya waṣṣaliḥin ttɛicen deg lqudwa walmutul lɛulya. Ma yella d tamɛict n menwala, leɛbad nniḍen n menwala, nutni d lḥayawan, tamɛict-nsen d lmakla, ttččarayen iɛebbuḍen-nsen. F ddra wakka, lmumen ilaq ad isɛu amur-is deg temɛict-agi merra, ad isɛu amur-is deg ṭṭaɛa walɛibada, ad isɛu amur-is deg lɛilm, ad isɛu amur-is deg laxlaq walmutul lɛulya. Maɛlic, ad isɛu amur-is daɣen deg lmakla d tissit ila axirih. Yeɛni meɛnah lɛebd aḥeqqani, bac akken ad yili d aseɛdi deg ddunit-agi, ilaq ad iɛic akka, ad iɛic s ṛṛuḥ deg ṭṭaɛa walɛibada, ad iɛic s leɛqel, s lɛilm d tmusni, ad iɛic s wul deg lqudwa d lmutul lɛulya, ad iɛic s uɛebbuḍ-is daɣen-ik, nɛam, ad yečč, ad isew. Win imi yeffut, ciṭuḥ i terwiḥt, ciṭuḥ i terwiḥt. Nɛam, win imi yeffut wannect-a, d annect-nni i d-ittas lxalal. Nettan ssaɛada-yi ttḥewwisen akk fell-as. Kra win illan deg ddunit ittḥewwis fell-as. Laḍdad ttḥewwisen fell-as. Yeɛni, lɛebd lmumen, lɛebd lkafer, lɛebd iḍuɛen Ṛebbi, lɛebd iɛuṣan Ṛebbi, Aṭiṭuḥ, ameqqran, argaz, tameṭṭut, ttḥewwisen akkit ssaɛada. U kul yiwen amek i s-d-iheyya, amek i d-iɛell abrid bac akken ad yaweḍ ɣer ssaɛada. Ḥedd iɛell-d abrid n ttiǧara bac akken ad yesɛu lamwal, ad imag d aseɛdi. Ḥedd s ubrid n leqraya, sin ad ɛelleɣ ccahadat, ad ɣreɣ, ad kesbeɣ lmaɛarif bac akken ad mageɣ d aseɛdi. Ḥedd ad ibnu la villa lɛali, ad tt-ireqqem, ad tt-icebbeḥ bac akken ad imag d aseɛdi. Ḥedd ccabab ila axira ad ruḥen ad nezhen, ad sɛun anat laɣani bac akken ad ttḥeṣṣen f ssaɛada. Walakin ya tura, hel wiyi akkit mumkin ad afen ssaɛada? Wa ḥetta nnbi, nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ittḥewwis f ssaɛada. Atan ila deg lḥadit ṣṣaḥiḥ i d-irwa Lbuxari u Muslim, i s-iqqar Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: اللهم إني أسألك الفوز عند القضاء ونزل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. هذا الحديث رواه الترمذي. Idan, ḥetta nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iṭṭalab Ṛebbi bac akken ad inal tamɛict n ssaɛada, xaṭer d tayi i yelhan merra. Walakin, amek i nezmer ad nemlil yid-s? Amek i nezmer ad tt-nɛic? Ad tt-id-neḥtil. Ad tt-id-neḥtil. Nezmer s yiwen ubrid kan, mačči sin. Abrid win isenneden ɣef tgejdit iṣeḥḥan, tin akken iqwan, tagejdit-agi d Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, win itteklen fell-as d win irewlen ɣer ɣur-s. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. طوبى لهم، هذه السعادة، yeɛni ama sseɛd-nsen d ay deg ddunit, daɣen mi ara ad uɣalen, ad uɣalen ɣer Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall, ad afen d ayen yelhan, d ayen iwennɛen. Ass n tmami ihi, i waya i yellan isell-d akka, ncallah ad isɛu amur-is, ad s-nini, sɛu amur-ik akk deg wayen yelhan, ad tennaleḍ sseɛada, ncallah. Ncallah ad d-iweɛɛi amara n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, u ma yeḍfer, ma yeṭṭef deg umrar-agi, ḥaca sseɛada ad t-id-yuɣal bi'idni Llahi taɛala. Gma-tneɣ wis sin iseqsay, aseqsi wagi qqaren-t akk aṭas n lɛibad i t-id-iqqaren, yenna-yak amek akka Iṛumyen, Iṛumyen di tmurt n Fransa neɣ ɣir Fransa, yenna-k nutni rebḥen. Rebḥen i ddunit-nsen s waṭas n tɣawsiwin. Gar-asen, yal yiwen idha d iman-is. Yerna yettkel ɣef dderɛ-is. Idha deg iman-is, yettkel ɣef dderɛ-is, ur s-id-iwqeɛ lmeɛna la i lǧar-is, la win ur t-iqerben i lxedma neɣ deg uxxam. Ini-as, walakin nekni, lɛeks n wayagi. Neǧǧa ayen i ɣ-yeɛnan, nedha s wayen n wiyaḍ, atan lǧar-nni iɛedda, atan wihin yewwi-d, atan tihin turew-d, wihin yesɛa, wihin yuli, wihin iṣubb, wihin yehlek, wihin yeǧhed, yerna nettkaray. Yerna tafeḍ kan akka i tmurt-nneɣ aṭas, ad tafeḍ amerreɛ annect n leɛǧeb, walakin d setti-s neɣ jeddi-s i yettṣerrifen fell-as. Meɛna yettkel ḥetta apansuni n tmurt-inna aṭas mi i yesseṭer. Ur ten-id-yessufeɣ ara lefḍayeḥ. Yerna wagi mačči d lḥaǧa yettwaqbalen. Mačči d taɣawsa izmer yiwen ad tt-issebleɛ kan akka, bla ma tesgura-yas-id tamerẓugt deg uqemmuc-is. Acu, yenna-k acu ssebba-agi, amek i tettmaqareḍ a ccix, anat-agi, ṛṛay am wagi? Ssebba, imi neẓra nekkni Iṛumyen ttbinen-aɣ-d ɛlayit, ttbinen-aɣ-d lhan, ttbinen-aɣ-d kullec deg-sen zeddig, kullec deg-sen yelha. D acu i ten-iǧeɛlen akka? D acu i ɣ-iǧeɛlen akka, neẓra-ten d akken, ɛla xaṭer d lixṣaṣ-nneɣ nekkni. Nekkni nxuṣṣ mliḥ. S wamek i ɣ-d-ittbinen nutni, wennɛen. Wennɛen. Akken i s-yenna akken yiwen, yella yiwen lemtel akkenni, yenna-yas d zzwina-nneɣ, d ccmata n zzwina-nneɣ i yerran akk lxalat cebḥent. Xaṭer ttbinent-id akk d lɛali-tent, ara zdat-s nettat. Nekkni lḥala-nneɣ, iwacu i d-nettbin akka? Ɛla xaṭer ahat neǧǧa ayen yelhan, ilmi i d-ttbin wayen ur nelhi ara yelha. Nekkni lixṣaṣ i ixuṣṣen Iṛupiyen-nni tura, d annect-nni nekkni neddem. D ayen ur ɣ-wwiḍen ara nutni, d annect-nni nekkni i neddem, i nɛell d lɛali-t. U lbaqi, Uṛupa tettɛic ttaɛasa, ma yella iṣeḥḥa ttaɛbir, yeɛni tettɛic lmeḥna, tettɛic ccaqawa, xaṭer nutni, lmujtamaɛ-nsen nutni, mujtamaɛ mutafekkik, amek ara t-id-inin akkenni, ulac lebniya-nni, wa am ublaḍ, wa iresfa. Ameqqran deg Uṛupa yettɣiḍ. Llan imeqqranen, imɣaren msakit, les maisons de repos, deg uxxam-nni n usteɛfu. Ttmettaten weḥd-nsen, yiwen ur yettha yid-sen, stweḥcen, ila axirih. D annect-a tura i bɣan a ɣ-t-id-fken nekkni, a ɣ-d-ɛellen diyar lɛaǧaza, diyar lɛaǧaza, nekkni deg ddin-nneɣ, d ttarix-nneɣ, d leɛwayed-nneɣ, l'usra, yeɛni lfamilya nekkni, lfamilya tettimɣur, tettimɣur, ɛzizit merra. Mi ara naf ameqqran n uxxam, ɣas yesɛa 80, 90, 100 sna, kul mi ara yettimɣur ad yettiɛziz. Qqar-as amɣar azemni. Kul mi ara yettimɣur ad immag d lmaḥel n lemcawra. Ad ssudunen aqerruy-is, ad t-sseḥḍaren, u ad t-ttcawaren. Mačči kan deg uxxam, walakin deg taddart, walakin deg lmujtamaɛ merra. Wa deg ssinna alma d aṭiṭuḥ. Nekkni iṭiṭuḥen-nneɣ, mačči kan imi d-ilul ilmi d 18 n sna, walakin uqbel ad d-ilal ilmi yesɛa 40 sna. Uqbel ad d-ilal ad nebdu, nekkni lislam iweṣṣa-yaɣ bac akka ad s-nextir yemma-s. Ad nextir i Rebbi bac ad ittwiṛebbi, ad s-nextir taxwalt. Deg ssinna netta ad yili deg lɛinaya, ad yili ddaw tecḍaḍt n baba-s d yemma-s, deg lɛezza, alma imeqqur, alma icab. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة. Daɣen-ik ameqqran, kul mi ara yettimɣur, akken i d-nenna, iseɛɛu lqima, u ɣas yemmut, ɣas beɛd mi ara yemmet, lwaldin sɛan lqima-nsen. Isteqsa yiwen Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas, mmuten imawlan-iw, hel mazal-iyi kra ad wennɛeɣ ɣer ɣur-sen, niɣ ad ten-ḍuɛeɣ beɛd mi mmuten? Inna-yas, anɛam. هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وإكرام صديقهما. Ti merra mazal-itent ad tent-ixdem bnadem i baba-s, i yemma-s, beɛd mi ara mmten. U Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam illa ijemmeɛ-d tiḥbibin n Xadiǧa, ittak-asent awal lɛali, ittmuddu-yasent lehdayat, ilmi i d-tenṭeq Ɛica, tenna-yas deg leɛmer ur tekcem tismin akken i tekcem tismin deg Xadiǧa. Les cadeaux-agi, arrazen-agi yettak i Xadiǧa رضي الله عنها. Naɛam. Aseqsi i d-iteddun, aṭas aytmaten-nneɣ la'imma n wilayat Tizi Uzzu seqsayen yiwet lɛada deg zik tella. Nekk cfiɣ-as deg zik tella, tecka yili lmerḥum, tecka tili lǧanaza, tanḍelt n lḥedd lmumnin, tecka tissufeɣ deg uxxam-is, yaxi refden-t. Xerṣum ma tella tameqbert ur tebɛid ara ɣef uxxam-nni, refden-d ɣef tuyat-nsen, leḥḥun ttdekkiren. Ttawin-d tikwal لا إله إلا الله, llan tikwal ttawin-d lmaqaṭiɛ n lburda. اللهم صل وسلم دائما أبدا. Dagi ttawin-tt-id. Ama ssawḍent, mi cukkeɣ akkagi, llan widak i sen-yennan wayagi, wagi, tagi lɛada-agi tella i tudrin akk. Zeɛma aṭas n timiwa n tmurt llan deg-s lɛada-agi-nni, xerṣum anda ur tebɛid aṭas tmeqbert, parce que zemren ad ruḥen ɣef uḍar ama dinna. Bṣeḥ llufan widak i d-yeqqaren wagi ur yesɛi ara lsas, aytmaten-agi, la'imma-agi, atan rran-d lwelha-nsen lǧiha-nneɣ, u ma d abbi-nsen ssen lǧawab ccerɛi, tiririt tacerɛit, ad ten-iqenɛen, bac zemren ad qenɛen widak-agi i inekkaren wayagi, belli ayagi ur iṣeḥḥa ara. Ad sen-d-nini i waytmaten-nneɣ l'a'imma, xaṣṣatan l'a'imma, aql-iken yeǧɛel-iken Ṛebbi f yiwet n tewwurt d tameqqrant mliḥ mliḥ, xaṭer twertem lmiḥrab, twertem lmenber, twertem lǧameɛ, yeɛni iɛell-iken Ṛebbi deg yiwen umkan, tzemrem ad twenɛem lmujtamaɛ, tzemrem ad tekksem lxarab i yellan deg lmujtamaɛ. U nekkni lǧameɛ ijemmeɛ, u ddin isdukul, isdukul. Walihada d acu ara d-nini deg temsalt-agi بالضبط, u yeɛni arfad lmeyyet s la ilaha illallah, nniɣ-as ddikr deg ubrid arma wwḍen ɣer tmeqbert. Ad d-nini i waytmaten-nneɣ l'a'imma, anida i ufan annect-a ur t-ttekksen ara, u ad carken seg-s. Anida ur ufin ara annect-a, ulac-it, ur t-id-slufayen ara, ur ɣɣaren ara ɣer ɣur-s. Ad d-iniɣ akka i wacu? Xaṭer ad d-iniɣ akka ur nettḥarab ara annect-a, xaṭer mačči d lmunker. Mačči d lmunker ma newwi lmeyyet s la ilaha illallah. Mačči d lmunker. Ur t-id-nessulfay ara, ay d-is ulac-it, ur s-neqqar ara yiwet d lɛal, ɛla xaṭer mačči d ssunna. Walihada, ma yella nenna-d la ilaha illallah u neḍker s ṭṭul ubrid alma d tameqbert, ulac seg-s lmunker. Ɛla xaṭer ma yella ccreɛ imuṛ-d s tsusmi, meɛna aql-aɣ nessusem, nessusem akk ɣef wayen illan. U ktir wayen i d-iqqar Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tasusmi illa min dikrillah. Yeɛni, yestetna-d ḍikr Allah, niɣ tilawat Lqur'an ila axirih. U mustaḥil tura bac akken alaf n lɛibad ad ruḥen, ad uɣalen, ur ssawalen ara akkit. Ma tekkseḍ la ilaha illallah, meɛnaha ad bḍun sin sin, wa ad yali lharǧ u lmarǧ, wa ad yili lehdur. Tagi, semmeḥ-iyi kan, Ccix, gar snat tacciwin s tiẓeṭ, akken semmeḥ, neḥḍer i wagi, neḥḍer i wagi. Wagi, ur yedhan ara s ddker. Ddker-nni yessedhay-iten. Ur sen-yettaǧǧa ara lfurṣa bac ad qeṣṣren. Walakin wiyaḍ-nni ttettun iman-nsen, ttuɣalen i taḍsa, i lqahqaha, deg usfuti, deg usegzer, lmanakir aɛḍam bikatir min munkar ddikr. Meɛna, deg ḥwaǧ nnaṣiḥa. Walihada nnaṣiḥa nekkni i ssada l'a'imma, lecyax akkit akken llan, ad sen-nini, mačči d tiyi d l'awlawiyat. Nekkni deg lmujtamaɛ-nneɣ llant l'awlawiyat. Lmujtamaɛ-nneɣ illa seg-s leksel. Lmujtamaɛ-nneɣ illa seg-s leǧhel. Ilaq ad namer s leqraya. Ilaq ad nesɣer. Lmujtamaɛ-nneɣ illa seg-s ttaɛdiyat. Wa yettɛedday ɣef lǧar, lǧar, ameqqran ɣer uṭiṭuḥ, aṭiṭuḥ ameqqran, ila axirih. Lmujtamaɛ-nneɣ illa seg-s lɣecc. Lmujtamaɛ-nneɣ seg-s l'afat. Wa d dawr limam ad ineḍḍem, wa ad ibermeǧ, wa ad iḥawel bac akken nettan d waytma-s, nettan d lmuṣellin-nni-ines, bac akken ad ɣeyyren lmunker, bac akken ad sselfun leɛwayed ilhan. Ncallah, ncallah Sidi Ṛebbi subḥanahu ad ten-iwelleh iberdan lewqam. Aseqsi wis ṛebɛa, yiwet weltma-tneɣ qqaren-as Biṭiṭra deg Uqbu. Tagi tecteki-d ɣef urgaz-is, walakin ccekwa imeɛnen cwiya, axaṭer tecki, tenna-k argaz-iw yettarra azal, yettarra aṭas leɛnaya i dderya-ines. Xerṣum tullas. Meɛna idha yes-sent, i leqraya-nsent, i llebsa-nsent, i lmakla-nsent, ḥetta aheggi n wid kan t-yaɣen. Zzwaǧ-nsen iḥebber-as. Tecka-d tenna-k yiwet deg-sent, teḥdayin i yesɛa, isem-as Taqemqumt. Meɛna tagi tban d taqemqumt, tagi tɛebbeq i leqraya, neɣ d ḥaǧa i d-iban d isem i baba-s. Tagi, akina a ccix, tagi ttwaliɣ d lḥaǧa icebḥen, tagi. Tecka ad yili bab n uxxam, yedha mliḥ s warraw-is, ami yewweḍ tewsem tmeṭṭut-is. Yenna-ak, taqemqumt-agi, mi d tasment isem-as, mi s-iqqar, am akken ifeḍl-itt. Yenna-ak tura nekki, dagi, yenna-ak nekki ḥareɣ amek ara xedmeɣ tura. Tban am akken netta di la touche, idha s wiyaḍ-nni, yettu-tt nettat. Yenna-ak amek ara nexdem? Kul yiwen amek i iḥar. Ḥedd iḥar Argaz-nni ihmel kullec. Ḥedd iḥar ilmi bezzaf i icudd. Yak. Icudd, même akter min llazem. Akka d-tenniḍ akka, as-d-nini i tmeṭṭut-agi, mi d-tenniḍ akka, bṭiṭra, bṭiṭra deg Uqbu. As-nini ḥmed Rebbi tcekkreḍ. Madam argaz-agi iletha d warraw-is akkit, xaṣṣaten yessi-s, tayi d nneɛma. Xaṭer llan wid i yettḥeqqiren ccix, yettḥeqqiren tullas, yettḥeqqiren tiqcicin. Netta ilaq ad tent-nɛuzz, ilaq ad tent-nekrem. Nniɣ-ak ما أكرمهن إلا كريم. Mni ikrem tiqcicin, ḥaca bab lkerm. Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم. Taswiɛt-nni, Lɛarab, mi ara ad yesɛu taqcict, yetteɣlay-d fell-as usigna, yetteɣlay-d fell-as lmuṣiba. Yettmagga-d ṭṭlam f udem-is. أيمسكه على هون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. Deg teswiɛt-nni, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, asmi d-tzad ɣer ɣur-s Faṭima, رضي الله عنها, asmi t-xebbren tzad ɣur-k teqcict, yenna-yas: ريحانة أشمها ورزقها على الله. Allah. Nɛam. Rayḥana, yeɛni d tawerdet. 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 Ay d-tefk tajeǧǧigt, ay d-tefk rriḥa lɛali. ورزقها على الله, lxaṭer وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Ihi, win ad iṛebbin tiqcicin, ad sent-iwenneɛ tterbiya, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ibeccer-it s lǧennet, فله الجنة. Win yesɛan tiqcicin, iṛebba-tent, iwenneɛ-asent tterbiya, d win i d abrid s wacu ara yekcem ɣer lǧennet. Ihi, ad s-nini i lḥala-ya, lḥemdullah imi i ihettem, daɣen ḥetta ihettem s zzwaǧ-nsent, ihettem s leqraya-nsent, إلى آخره. Naɛam, ilaq ad ɣrent zzwaǧ. Akken i yenna akken umiṣri, lmatel lmiṣri: زوج لابنك وما تزوج لبنتك. Yeɛni, xḍeb-as-d i yelli-k, ur s-d-xeṭṭeb ara i mmi-k. Mmi-k yeshel lḥal, ad ixḍeb, ad d-tafeḍ إلى آخره, lakin yelli-k d lamana, d lamana tameqqrant, ilaq ad s-d-textireḍ, ilaq ad s-d-txeḍbeḍ, akken i leɛwayed-nneɣ ulac, walakin ixdem-itt Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ixḍeb-as-d i yelli-s, ixdem-as Saɛid bn Lmuseyyeb, وأحد الأساتذة القماقم التابعين, ixḍeb-as-d i yelli-s, yesɛa yelli-s, tfaq deg lǧamal, ddaka, d lmeɛrifa, إلى آخره, ur s-tt-ihewwen i yiwen. Usan-d ɣur-s inexḍaben sya u sya, lakin yeẓra yiwen, yeẓra yiwen, yenneḥcam win ur yezmir ara ad d-yas ɣer ɣur-s. D nettan i t-ibuṭren, nettan i ولهذا baba-s-ayi, baba-tsent-ayi, d lmes'ul, iwwi-d s lexber s yiman-is belli d nettan i d lwali-nsent, إلى آخره. Wa anat-aya, adellel-aya, neɣ amek i s-qqaren, nnefxa-ya, d lɛali-tt daɣen-ik. Yiwet isem-as, amek i tt-tenniḍ? Isem-as taqemqumt. Taqemqumt. Taqemqumt, ahat. Yefreḥ s-is. Yefreḥ s-is, balak tḥerr-d isem-aya. Tḥerr-d isem-aya. Yessetma-s ilaq ad ḥerrent, ad ḥerrent. Atas isemma zzaɛim, atas isemmi lmujahid, atas isemmi kada, bac akken ad awḍent. Tamusnast. Ihi, a Bṭiṭra, ḥmed Rebbi, ad tefreḥ. Tcekkreḍ, tefreḥ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ccix. Bṭiṭra, ncallah, ad tefreḥ, ilaq ad tesruru belli tufa argaz yedhan s uxxam, s warraw-is. U ncallah, ccix, ur teɛṭiḍ ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten, qbel ad nsali nnuba, ad d-nemmekti daymen l'adresse l'email, tacerɛit@.dz. Ad nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.